tere kaunist neljapäeva! Meil on täna 20. juuli ja nagu te näete, ma jälle alustan autost oma blogi. Ma ei tea, see on kuidagi nii kiire viis, sest nii kui nii sa pead siin autos olema on ju. Selles mõttes, et me alustasime sõitu, et siis seda autos oleku aega ära kasutada. Erki praegu tangib, nagu sealt näha on. Ja siis me tegelikult võtame juba suuna Tartu poole. Sest et me lähme täna Elite kliinikusse 4D ultrahelisse. Ehk siis võtsime ühe tasulise ultraheli ja tegelikult seda sellepärast, et kuigi meil selle soo teada saamisega ei ole selles mõttes kiiret, ma oleks vabalt võinud oodata loote anatoomiani, mis on siis augustis meil. Aga kuna tuleval nädalavahetusel on minu sünnipäev, siis tundus nagu tore mõte, et saada pereringis teada siis sellest uudisest, nii et kui täna õnnestub, siis me laseme arstil kirjutada selle paperile ja siis anname kellegi kätte selle, usaldame kellegile ja siis võibolla saame teada. Me oleme kestes väga ilevil, et näha, et kuulda beebit, nii et võtame siis suuna Tartusse ja mingid teisi asjaajamisi on ka, et mõnes poes käia ja ühesõnaga ma võtan teid kaasa nii palju kui mul meeles on, nii palju kui mul on aega filmida, et teeme sellise mõnepäevase vlogi. Ma ei tea miks, mingi ärevustunne on, et kas kõik on ikka hästi ja ultraheli on ikka sõike natuke tekitab ärevust, aga ei, see on hea ärevus. Meil on Elites käidud ja selle salajase paperi sees on sugu ja siuke kiusutus on see lahti teha, aga ei. Ma panen ta ära, ma annan ta ära täna ja siis käime lihtsalt ootama laupäevani. Aga ma olen väga põnevil. Anja. Muidu kõik muud, või no mis kõik muud, see mis kõik näitajad olid täiesti normis. Et kuna me tegime 4D ultraheli, siis lootevett oli natuke vähe. Selles mõttes, et see oli normis kõik, normi piires, nii nagu nagu on okei, aga lihtsalt selles osas vähe, et veli tee ultraheli jaoks, et raske nii lapse nägu pildile saada. Aga mingit pildilt ta sai ja need on ka meil siin mälupulgakese peal kõik olemas, nii et kui me õhtu koju lähme, siis me kindlasti vaatame neid. Aga väga äge. Ja ma ei tea, mul ei ole enam üldse aimdust, kes seal on, sellepärast, et mul oli muidu hästi tugev tunne mingi hetk, et see on tüdruk. Ma ei tea miks, lihtsalt oli, aga nüüd mul ei ole enam mitte mingit tunnet, mitte kummagi poole, sest kõik on mu jaoks nii segane, kes mida unes on näinud ja ma ei tea, enam ei saa mitte midagi aru. Et aga ühesõnaga, 2 päeva peame ootama veel ja siis saame teada. Aga nii äge kogemus oli see igastas näha teda ja see nina nägime ja nõnju. Võt, aga nüüd me läheme ja teeme oma teised käigud ära, mõnes poes vaja käia ja vaatame, mis me saame. Me oleme koju tagasi jõudnud, kell on juba 5:30 õhtul ja me tegelikult just jõudsime, me jõudsin riided ära vahetada ja siin natukene asju lahti pakkida, aga me saime kõik asjad, mis meil vaja oli siis, ehk siis natukene nii öelda selle beebisoo teatamise tarbeks tegelikult päris palju asju ja noh, nipet-näpet, et ühesõnaga ma tassin endale kleiti ja et mida nii öelda sünnipäeval kanda, et lihtsalt oleks natukene siuke toredam tunne, sest et need kleidi, mis on praegu olemas on, ega väga mugav nendega ei ole. Tegelikult ma ostsin 3 varianti, ma ei hakka neid näitama, ma ei jõua siin neid üles alla tõsta, aga üks oli tapiline pikk, no kõik pikad kleidid ja siis 2 täiesti siukest
ligi kleiti. Vot. Et saan sealt ühe küll laupäeval selga panna, et oleks sünnipäeval toredam olla. Ja siis veel ma ostsin need bikiinid. Ma arvan, et olete juba kõik näinud neid. Aga mulle jäid ka need silma asjad Liisa Pärnpuu videodest. Nii et need ma ostsin ka, sest et reaalselt kõik bikiinid, mis mul on lihtsalt täiesti ebamugav on nendega. Üldse ei ole hea, nii et need ma ostsin juba teadlikumalt suuremad, et äkki siis lähevad selga. Võt. Ja siis mul ongi siin mingi, ma hakkan meisterdama ühte asja, aga seda te näete tõenäoliselt laupäevastes klippides, sest ma täna seda valmis oleks näita, aga mul selle tarbeks siin erinevaid asju vaja. Ehk siis ma laupäeval kõike näitan, mis ma tehtud sain. Võt. Eks ma hakkan vaikselt tegelema täna nende asjadega ja ega me täna suurt midagi ei teegi, puhkame ja tõenäoliselt lähen veel naalaga jalutama natukene, aga praegu jõudis meile ka see vihm, mis siis tee peal oli, kui me sõitsime. Eks siis ilm läks natuke käest ära, aga vähemalt on meil kõik asjad nüüd olemas, nii nagu vaja oli ja nii nagu ma tänasest päevast lootsin. Tulime naalaga nüüd väiksele õhtusele jalutuskäigule. Kell on mingi 7:30 õhtul, mul sai oma meisterdus enam vähem tehtud, nüüd see kuivab seal. Ja võtsin, et tulen naalaga, pean veel temaga mingid sammud tegemast, et on täna olnud üksinda päeval. Ja teeme väikse õhtuse ringi, et eks seal selle raseduse ajal nende sammude ja selle liikumisega on selles mõttes kehvasti, et kui ma olen tööl olnud, siis mul on niigi täiega õhtuti räige puusa valu, nagu ala seljast kiirgab ühte puusa jalga, et see nagu oleneb päeva intensiivsusest. Praegu on mul tänase päevaga kuskil 8000 sammu, ehk siis meil oli suht intensiivne päev, samas oli autosõitu ka palju, ehk siis mul vaikselt juba annab see puus tunda, nüüd kui ma õhtul maas meisterdasin ka, aga sellisel hetkel ma olenki aru saanud, et nagu veits on vaja sellist rahuliku kõndi teha, et see diivanil lebamine ei aita, nii et jalata kumikult välja ja teeme õhtuseid samme juurde. Hingame seda värsket õhku siin linnas. Endal on nagu ikka veel harjumatu, et mul see jooksel lahe väljakutse lõppes. Nii-öelda ma maikuu veel suutsin kaasa teha, jõudsin oma tiirudel käia. Aga juunikuus mul lihtsalt need hommikud olid nii iveldustele rohked ja ma käisin ju tööpäevadel alati hommikuti. Samas tööpäevade õhtul ma nüüd seal raseadus alguses ei oleks enam jaksanud lihtsalt. Et ma ei tea, mul on tegelikult täiega soov, et tahaksin veel mõni kuu osaleda enne sünnitust. Aga eks ma vaatan, võtan nagu rahulikult enesetunde pealt, ühesõnaga juulikuus ma ikka veel ei osale, et juuni-juuli on siis pausi olnud. Vaatame, kuidas augustis tunnen sellega. Tere, kaunist reede hommikud! Meil on kell mingi 9:30. Me oleme siin tund aega unelenud. Käisin naalaga õues. Nüüd just tegin endale tassi kohvi. Väikse pudru ja hakkan hommikus sööma, mis ma näen nii hea välja, et ma lähen tunni aja pärast ripsmetesse, kuhu ma absoluutselt ei viitsi minna, sellepärast, et kui sa oled rase ja sa pead käima üsna tihti vetsus, lisaks sa pead ligi 2 tundi selili lamama, ilma et sa saaksid ennast pöörata, see on päris raske, nii et ma tõenäoliselt mingi hetk võtan ära rüpsmed lihtsalt sellepärast, et ma ei jõua seal hoolduses mitte kuidagi istuda või lamada enam. Ja ma ei tea, mul on praegu suht pekkis need juba, nii et ma see kuu teen need küll veel korda, aga järgmist ma veel ei kujuta ette ausalt öeldes. Ma hakkasin nüüd rüpsmetesse kõndima ja ma avastasin, et ma ajasin kodus mingit putru endale kusa peale, ehk siis Võrumaaka elu reaalselt.
mul on ristmetes käimisega oma lifehack. Ma olen kasutanud siukest nippi, et mul on AirPodsid kaasas ja ma panen ühe klappi endale kõrva, kust ma siis panen mingi podcasti käima, mis enam vähem on ajaliselt nagu üle tunni, et ma saaks vähemalt üle poole ajast seda podcasti kuulata. Et alguses me nii kui nii räägime, mis me tehnikuga võits juttu, aga mingi aeg süveneb tema nii töösse ja siis nagu see jutt enam ei jätku sealt, et ta ei ole nagu mulle tuttav inimene ka selles suhtes. Ja et see on mu nipp, sest ma lihtsalt tõesti, ma ei suuda seal lamada ja siis mõelda, et palju see kell on. Et vähemasti podcasti järgi ma saan aru, et kaua ma juba seal lamanud olen. Nii et täna pean veel natukene seal tiilema ja need ripsmed korda saama. Tere kaunist laupäeva! Ma vist rääkisin teiega viimati eile, kui ma ripsmetesse läksin. Nii et nüüd on ripsmed ilusad korras. Ja nagu sa aru võid saada, siis ma olen väga sätitud. Ma tulin nii just hetk tagasi meigist ja ma ei olegi jõudnud rääkida, sest et nii palju asju on olnud teha vahepeal. Igal juhul meil on auto asju täis, Naala on ka seal ja liigume viimaseid asju võtma ja siis lähme juba Erki maale, kus täna väike perekondlik istumine minu sünnipäeva puhul. Nii et jõp, 25 siit ma tulen. Nii et täna on mu sünnipäev. Ja lisaks sellele, miks üldse ju ma vlogimist nüüd alustasin ja miks siin on muud kontenti nii vähe olnud, siis me ju täna saame selle sookese teada, mis me see neljapäeval seal Tartus vaatamas käisime, nii et meil on Erkiga mõlemal üsna ärev olla. Seega on mida oodata ja hakkame nende toimetustega jõudma siis peoni välja. Me oleme kohal, kõik on siin sätitud, natukene gender reveal party vibes. Ja ma tahtsin teile näidata, mida ma siis meisterdasin. Näete, siuke tahvel, mille ma ise tegin siis, sossi lõuendi, vesivärvid. Ja nendes purgikestes on südamekesed, eri värvides siis ja saab nime peale kirjutada ja siia kleepida. Nii et siuke äge mälestus, mis siis meil alles jääb. Ja kõik saavad natuke ennustada, enne kui me teada anname, kes päriselt mul kõhus on. Ja noh, teada anname, ise teada saame, sest meie ka ei tea. Väga äge. Et ootan külalisi siin repsuga ja varsti saan toidukesed ka lauale sättida. Poe hakkab teisel pool ekraani! Got a baby inside and holds her belly tight all through the night, just so she knows she's sleeping so safely to keep her growing. Väga äge ja ma, miks ma nagu ise kuidagi ei julgend
selle tüdruku peale mõelda oligi see, et meil kuidagi ümberringi on nii palju poisse. Järjest minu õel on ainult poisid ja samamoodi Erkil on vennad ja no kuidagi nii palju poisse on, et siis kuidagi tundus loogiline, et tulebki poiss, aga no võt sulle. Nii et saame oma enda tütrekese mega äge. Ja selle tossu hetkel juhtuski nii, nagu ma unes olin näinud. Just eelnev öö nägin unes, et me tõmbasime neid lahti mõlemad ja minu see splint läks katki ja see läkski. Et ma ei tea, mida, kuidas ma seal valesti tõmbasin, see tuli suht kõvasti ja minu omale nagu ei avanenud, nagu taru saite. Aga sellest polnud midagi, pärast saime ikkagi sellega lahti, nii et saime kaks korda oma roosat tossu lasta ja see on vähemalt positiivne, et üks avanes. Erki ütles nii nunnusti, et ta ei suuda uskud, et ta saab oma enda tütre mega äge. Nii et tuleb üks põnev aeg sellega. Aga sellest tossu tegemisest nii öelda siis on möödas juba kaks päeva, täna on esmas päev ja kell hakkab tegelikult juba õhtu viie paiku tiksuma ja meie oleme suundumas kuskile tripile. Me austades suht teadmata lähme praegu täna lihtsalt Pärnu kanti ja homme vaatame edasi ja isegi ei tea päris täpselt, et kui kauaks, aga lähme seikleme natukene, et kasutame ära seda suve. Praegu on küll nagu ilmad sellised kahtlased, et päris rannailm ei ole, aga vastav riietus kaasas ja saame ikkagi puhata. Ja loomulikult on meil ka Naana kaasas, kes tudjub seal vaikselt keras. Meil on see mingi matkatoolid, voodiriided ja pagassis on veel asju, aga ma arvan, et me oleme päris hästi varustatud, et saame ühe mõnusa puhkuse teha. Seega, nüüd on aeg ühe seinest välja tõmmata ja hakkame puhkama. Aga väga tore oli sünnipäev. Ma sellel aastal lahtsin hästi nagu kuidagi nii-öelda rahulikult seda teha mingi väiksemalt seltskonnaga. Ja kuna see oli siis soo teatamise hetka, siis mul oli kuidagi oluline, et mu ümber oleksid inimesed, kellega me nagu suhtame tihedalt. Ma ei tea, see oli kuidagi minu jaoks sellel aastal oluline, et tuleb veel neid sünnipäevi ja pidustusi, kus saab juba suurema ringiga pidada. Igal juhul tahtsin kokku võtta, et me oleme rahul. Selle tulemusega ma oleksime igal juhul rahul olnud mõlemal juhul, aga praegult on lihtsalt see tunne, kui